الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أم حبيبة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى 12 ركعة في يوم وليلة بني له بهن بيت في الجنة. Умму Хьабибат дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана йолу цо аьлла-кх, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла: من صلى 12 ركعة في يوم وليلة. Денний, буьйсанний юккъехь 12 ракаӀат суннат ламаз динчунна, بني له بهن بيت في الجنة, цунна дуьхьал АллахӀа цунна ялсамани чохь хӀусам югӀур ю аьлла. Кху хьадисо вайна гойту Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза денний, буьйсанний юккъехь 12 ракаӀат суннат ламаз дар ду. РакаӀат ламаз, масала, дӀадихкича, бисмал тӀера, бисмал дешна, рукуӀ дина, ши сужуд дина, юха хьалаваллалц, юха шолгӀа бисмале хьалаваллалц йолуш йолу оцу юкъанах, цунах цхьа ракаӀат олу. ТӀаккха 12 ракаӀат денний, буьйсанний юкъахь 12 ракаӀат суннат ламаз динчунна АллахӀа ялсамани чохь хӀусам югӀур ю, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀокхахь дуьйцуш долу 12 ракаӀат муьлхарг ду аьлча, кхечу хьадисашкахь билгал ма-дарра, делкъа ламазан хьалхара ши суннат ламазий, делкъа ламазан тӀаьхьара цхьа суннат ламазий, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара цхьа суннат ламаз, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара цхьа суннат ламаз, Ӏуьйра ламазан хьалхара цхьа суннат ламаз. Уьш ша дерриге вовшах тоьхча, 12 ракаӀат хуьлу, ялх ламаз ду-кх уьш. ТӀаккха цхьаверг кхета хӀара хьадис хезча, фарз ламазашца деш долу суннат ламазаш хӀорш ший бен дац аьлла. ХӀорш суннат ламазаш цуьнан шен цхьа ша бекхам а болуш, ша кепара ял йолуш долу хӀара цхьана хьадисехь хьахийна ду хӀара суннат ламазаш. Фарз ламазашца кхин а суннат ламазаш ду кхечу хьадисашкахь хьахийна. ХӀокху хьадисехь доцуш кхечу хьадисашкахь хьахийна ду. Цундела муьлхха а цхьана хӀумангахь хьукм хьадоккхучу хенахь цхьана хьадисе хьожий хьадоккхуш дац, цу хьокъехь деана кхин хьадис хӀума дуй, аят хӀума дуй хьажа везаш ву. ХӀокху хьадисехь хӀара ялх суннат бен ца хьахийна, церан дуьхьал хьуна хуьлуш болу хьуна ял, ялсамани чохь хьуна АллахӀа хӀусам йогӀур ду. Амма кхечу хьадисашкахь малхбуза ламазца, делкъа ламазан тӀаьхьара шиъ аьлла, иштта кхин суннаташ хьахош, кхечу хьадисашкахь ду уьш. ХӀорш доцуш а вайн коьрта хаа дезаш дерг, хӀорш доцуш а фарз ламазашца деш а суннат ламазаш долуш ду. ТӀаккха цхьаволчун хаттар кхоллало, ша даиман деш ца хилча, наггахь шен цхьа аьтто ца болий, юкъара долуш хилча, дан мегар дуй ша и суннат ламазаш олий. Хьайн аьтто баьллачу хенахь хьан дичхьана ваьлла, цхьа а хӀума дац, хьайн, масала, хьайн деш, хьайн и суннат ламазаш дийр ду аьлла, хӀара суннат кхочушдан АллахӀера йолае сатуьйсуш, ялсамани чохь АллахӀа кечйина йолу хӀусам хьайна кечъяре сатуьйсуш, хьо дан волавелча, хьайн ламазаш до, хьайн ницкъ кхоччул, масала, цхьанна гӀуллакхехь хила, кхин хила, муха кепара цхьана агӀор аьтто а ца баьлла, хьайн наггахь юкъара даларх цхьа а хӀума дац. Хьайн аьтто баьллачу хенахь деш хьо дӀахьуш хилчахьана, хьан наггахь цхьа суннат юкъара далар бохуш, уьш дан а ца деш, сан наггахь юкъара долу бохуш, и суннат ламазаш ца деш дита дезаш дац, хьайн аьтто болччул, хьайга дан луччул доккху ахь уьш. ТӀаккха хьан нийяте хьаьжжина, ахь уьш даре хьаьжжина, АллахӀа ялсаманехь хӀусам хир кечйор ю-кх хьуна, иншааллахӀ. ТӀаккха дан хала хӀума дац иза, ахь уьш дерриге вовшах тоьхча, и дерриге 12 ракаӀат, ялх ламаз ахь дечу хенахь уггар дукха 35 минот йойур йолуш, суткан чохь 35 минотехь бен ахь яйа дезаш хӀума дац иза, уггар дукха яйча. И хан ахь яйча, и хан йойуш ахь и суннат ламазаш дича, АллахӀа ялсамани чохь хьуна хӀусам кечйош ю. ХӀара хьадис дийцина йолу Умму Хьабибат боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана юй, бусулба нехан нана лоруш ю иза. Цо боху, Пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена и хезчахьана дуьйна и суннат ламазаш дита ма ца дитира ша боху. Оцу Умму Хьабибатера хӀара хьадис хезна волу Ӏамбасат боху, оцу Умму Хьабибатера хӀара хьадис шена хезчахьана дуьйна и суннат ламазаш дита ма ца дитира ша. Оцу Ӏамбасатера хӀара хьадис хезна волу Ӏамр ибн Авс ву боху, оцу Ӏамбасатера хӀара хьадис шена хезчахьана дуьйна и суннат ламазаш дита ма ца дитира ша. Оцу Ӏамр ибн Авсера хьадис хезна волу НуӀман ибн Салимс боху, Ӏамр ибн Авсера хӀара хьадис хезчахьана дуьйна и суннат ламазаш дита ма ца дитира ша. ХӀунда аьлча кӀеззиг хӀума ду хьан дан дезаш дерг, хьуна цунна дуьхьал АллахӀа луш доккха хӀума ду. Ялсамани чохь хӀусам ю хьуна луш ерг. ХӀорш пайхамар асхьабаш, пайхамар тӀаьхьа богӀуш болу нах, уггар еза замангахь хилла болу хӀара нах, хӀорш даггара тешаш бу цу хӀуманах. Цундела хӀокхара шайна и хезча, дуьххьара шайна хезча хьалоций и хӀума дуьтуш дац, хӀунда аьлча ахь дан дезаш дерг кӀеззиг хӀума ду, доккха хӀума дац, оцу кӀеззиг хӀуманна дуьхьал АллахӀа хьуна кечдина доккха хӀума ду, ялсамани чохь хӀусам ю хьуна кечйина. Масала, тахана цхьамма аьлча, цхьа муьлхха цхьана гӀалахь, я цхьана езачу гӀалахь, я муьлхха цхьана гӀалахь, дийнахь 12 ракаӀатара ламаз деш волчунна цхьа квартира лур ю аьлча, ламаз деш воцучо цхьана дӀахоьцуш и 12 ракаӀат ламаз дийр дара-кх. Муьлхха массара а дӀахоьцуш, ламаз деш валахь, вацахь, массара а, мел валахь, муха валахь, дӀахоьцуш, и квартира яккха яьлча ламаз дийр дара-кх. АллахӀа ялсамани чохь, ойла елахь, хӀокху дуьнен чохь цхьа а гӀала, уггар еза гӀала, уггар чӀогӀа гӀала хьалаьцча ца кхочуш йолу, цуьнга ца кхочуш йолу, ялсамани чохь АллахӀа хьуна хӀусам кечйина, ахь хӀара 12 ракаӀат дича, хӀара ялх ламаз, хӀара суннат ялх ламаз ахь дича, деш ахь ларвеш хилчахь, хьуна ялсамани чохь хӀусам кечйина аьлча, и ламаш ларвеш верг, и ламаш деш верг кӀеззиг караво. А хӀунда караво тӀаккха пайхамар асхьабашна юкъахь церан замангахь, цу замангахь и хезча хьалоций, цу тӀехь чӀагӀлой, и дита а ца дуьтуш дӀабоьлхуш хӀунда хилла, вай замангахь хӀунда дац иза? Вайна юкъахь, вай замангахь ду иза дукха болуш, вай нахана юкъахь хӀунда дац аьлча, вай ийман гӀийла хилар ду, ийман гӀийла хилар бохург ду, а цунах иштта хир ду аьлча, даггара тешаш дац-кх вай. Теша ма-деззара даггара тешаш дац-кх вай. Нагахь вай даггара теша ма-деззара, ялсамани чохь хӀара 12 ракаӀат ламаз вай деш, дийне, цхьана суткан юкъахь 12 ракаӀатара ламаш деш вай лелийча, ялсамани чохь вай баккъал дала дезаш ду, баккъал деллачул тӀаьхьа гӀовттаво дезаш ду, баккъал цул тӀаьхьа ялсамани, жоьжахати цхьаъ хила езаш ю аьлла вай цунах даггара тешаш хилча, юха оцу ялсамани чохь даггара вай тешаш хилча, оцу ялсамани чохь и ламаш динчунна хӀусам хуьлуш ю аьлла вай даггара тешаш хилча, цхьаммо дуьтур дацара иза, дита йиш яц. ХӀунда аьлча квартира лур ю аьлча хӀокху дуьнен чохь, цхьана гӀалахь квартира лур ю хӀара 12 ламаз динчунна аьлча, цхьаммо дуьтур дацара иза. А ялсамани чохь хӀара хьуна АллахӀа хӀусам кечйина аьлча, и деш верг кӀеззиг караво, хӀунда караво, вай тешар кхоччуш дац, цу АллахӀах дац, цу пайхамар хьадисо дуьйцучунах дац. Ялсамани чохь и хир ду аьлча, кхоччуш тешаш дац вай. Теша ма-деззара кхоччуш ийман хьал дуьззина вай цунах тешаш хилча, вай дита йиш ма яц. 15-20 минот бахьанехь ялсамани чохь хӀусам муха юьту? Ахь доцу цхьана гӀалахь, цхьана хӀокхахь квартира лур ю аьлча, вай и юьтург ца хилчахь. ТӀаккха цундела вай дегнаш чохь АллахӀах тешар, пайхамар аьллачух тешар вай ийманна карладаккха деза вай, хӀунда аьлча оццул кӀезиг Ӏамал йича хьуна оццул доккха хӀума хуьлуш ду аьлча, вай и хӀума деш ца хилчахь, и хӀума дан вай мало еш хилчахь, цо гойту вай ийманна, оцу АллахӀа а, пайхамар бохучух тешара вай гӀийла хилар гойту цо. ТӀаккха цхьаволчун моьтту и суннатчу ламазаш, масала, ша дан волавала шена лиъчахь, дан нийят шен хилчахь, Ӏуьйра ламаз тӀера дуьйна волавала веза ша, я цхьаволчо тӀаьхьа тоьтту, цхьана болх бу шен, я цхьа гӀуллакх ду шен, тӀаккха юкъара дийр ду шен, и чекхдаьллачхьана, цхьа кӀира даьллачхьана, цхьа кхо-диъ де даьллачхьана дуьйна долалур ду ша бохуш. Хьайна хаза ма-хеззнехь дӀадоладе. Хьан юкъарадалар, хьан цхьа аьтто ца баьлла юкъарадаларх цхьа а галдала хӀума дац, цхьа а хила хӀума дац. Хьайна хаза ма-хеззнехь дуьйна дӀадолале, масала, тахана пхьуьйра ламаз хан хилла хьуна хӀара хьадис хезнехь, пхьуьйра ламазна тӀера дуьйна дӀадоладе, кхана Ӏуьйра ламазе ма хьежа, хьо кхана Ӏуьйренга вер ву вац ма ца хаьа хьуна. Ахь тахана пхьуьйра ламазна тӀера дуьйна, масала, дӀадолийча, хьайн нийят а дина, хӀинца дуьйна хӀара ламазаш дита ца дуьтуш, оцу пайхамар асхьабаш ма-аллара, хӀинца дуьйна хӀокхул тӀаьхьа, хӀара хьадис шайна хезначул тӀаьхьа дуьйна дуьтур дац аса аьлла нийят а дина, хьо, масала, тахана пхьуьйра ламазна тӀера дуьйна хьо уьш дан дӀаволалахь, тахана пхьуьйра ламазна тӀаьхьара, масала, суннат ди-кх ахь аса нийят, царна кхидӀа айхьа ларор ду уьш аьлла. Кхана Ӏуьйренга вале вели хьо, вала йиш йолуш ма ву. Оцу хьан нийяте хьаьжжина, ахь кхидӀа а ца дина, и цхьа суннат бе. Амма хьан нийят хилар бахьана долуш, АллахӀа хьуна цунах ял а елла, и хӀусам хьуна АллахӀа хуьлуьйтур ма ю цигахь. Хьан иштта цӀена даггара нийят хилахь. ТӀаккха еш йолу цхьа а Ӏамал кхана Ӏийчи, цхьа гӀуллакх чекхдаьллачхьана бохуш дӀатетта еш яц, хьайна хаза ма-хеззнехь, пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис хьайна билгал ма-даьллехь дӀадоло дезаш ду Ӏамал, тӀаьхьатетта еш яц. ХӀокхахь вайна ма-гарра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнанас и хьадис дийцина волу бу вукхара, и шайна хаза ма-хеззнехь дуьйна цул тӀаьхьа ца дитира шаьш и баха, и суннат ламазаш. Шайн пайхамарера и хьан хезна хьадис, хьан хезчахьана дуьйна тӀе а лаьцна кхидӀа дӀадаьхьна. Кханенга ца хьежна, кхана Ӏийчи ца хьежна, шайн хаза ма-хеззнехь дӀадолийна суннат ламазаш. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх йицлур яц вай, وإن تطيعوه تهتدوا, шу цунна муьтӀахь хилахь нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.